بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. همزة الوصل. 38-й урок ю вай. Хамзатул васли. ТӀаккха и муха дуьйшур ду, и хӀун ду? Хамзатул васлин хьаьрк муха тухур ю? Касра маца тухур ю, дамма маца тухур ю, фатхьа маца тухур ю, то есть цуьнан хьаьркаш маца кхетар ю, хӀунда кхеташ, муха кхеташ ю. ТӀаккха объяснить дер ду. Первое, изначально хамзатул васли огласовать муха йир ю вай? Определённый артикль хьалха деана долуш хамзатул васли, ал, ал, хӀун меттехь гуш ду-кх, тӀехула фатхьа ца хуьлу цуьнан, ца юьллу. Ал, ал, тӀехула хьалха, даим артикль хьалха деана долуш долу хамзатул васли, даимна фатхьа хир ю. Алхьамду, алхьамду, алхьамду. Аьлла даимна. ШолгӀа хамзатул васлин касра маца кхетар ю аьлча, нагахь санна ахь дӀадоьшуш долу дашан кхоалгӀа буква фатхьа я касра йолуш елахь, то есть меттехь икъра аьлчи, метте ра кхоалгӀа дуй, значит, цуьнан фатхьа я касра елахь, хӀо хамзатул васлин касра йо вай. Икъра. ХӀокхахь раз, два, третий чан касра юй, значит, хӀо хьалха хамзатул васлин касра ду вай. Истикбаран. ТӀаккха нагахь санна и третий буква, и дамма маца тухур ю вай, и третий буква дамма йолуш ду-кх, масалан. Раз, два, третий. Раз, два, третий. Дамма ю-кх шинне. Значит, хамзатул васлин дамма ду. Иштта и кхоъ хьаьрк муха туху гойту вайн даима хӀокхо. Усджуду, устухфизу. ТӀаккха хӀара дешнаш, хӀун дешнаш ду аьлча, исключение ю. Аш исключение хӀунда ю? Короче, хӀунда ю аьлча, исключение ю аша, вай йийцина правило ю кхера. Третий буква дамма йолуш делахь, касра кхеташ деш ду аша. Ибн, имруун, исмун, ибну, тӀаккха иъту, имшу, икъду, имду, уьш дагахь Ӏама дезар дешнаш, значит, ахьа уьш дагахь Ӏамийчхьана, исключение о правиле ю кхера, хӀора ю. Масалан, масалш дӀадуьйш вай. Албаркъу, уджтуссат, иджтимаӀун, иснайни, ибну, иставкъада, иътина, аттаибуна, исму, укътулу, ибтигъаа, ашшакуру, уъбуду, икъду, истагъфир, убтулия, имшу, изхаб, ихрис, узкур, вамду, ирджиӀи, ар-русулу, ишрахь, иъту, устухзиа, алкитаба, ибну, исбирна, имраатун, ифтираан, ушдуд, имруун, инталикъу, алӀазиму, алкъахиру, унсурни, истаъджирху, идриб, ад-дину. Уьш атта дац, хьуна даш ахьа Ӏамочу муха деша деза, правило юкъера, исключение юкъа дерш хӀо юкъа ду дац хьош, мела боба беза кӀостехьа. ХӀокхехь хьо гойту шега шин махрадж ю. При произнесении буквы шин между кончиком языка и хӀокху агӀон тӀехь йолу стигланна метта буьхка. То есть оцу юккъехь арадалуш, аз дуьсу оцу юкъахь ара шипение юй, ара йолу бац оцу тӀехь. Короче, иза дехьа второй, третий жайни тӀехь, иншаллах. И махрадж шаьш юьтур ю вай, хьо юкъа ца гӀерташ. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون، ويمنعون الماعون. الحمد لله.